Хаклӑ ентешсем, сире Раҫҫей кунӗ ячӗпе саламлатӑп. Эпир мӑнаҫлӑ историллӗ тата пуян культурӑллӑ тӗрлӗ наци тата тӗн ҫыннисене патриотизм тата Тӑван ҫӗршыва пӗрлештерсе тӑракан патшалӑхра пурӑннипе мӑнаҫланатпӑр. Тӑван ҫӗршыва юратни пирӗн пӗрлехи тухӑҫлӑ ӗҫре ҫитӗнекен ӑрушӑн тӑрӑшнинче, республикӑна тата лайӑхрах аталантарас тенинче палӑрса тӑрать. Чӑваш Енре пурӑнакансем ӗҫченлӗхпе, пӗрлешсе ҫитӗнӳсем тума пултарнипе уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Ҫакӑ пире малалла ҫирӗппӗн утма тата ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем патне ӑнтӑлма хавхалантарать. Раҫҫее тата тӑван республикӑна юратни пире малашне те вӑй парса тӑтӑр. Уяв ячӗпе, хаклӑ туссем, Раҫҫей кунӗпе!